Thank you. Kokborok nangnai ni. দাদা, এটা সেম না? Thajik Bangla rok ya ta. Phainai. Sir, kicha. Nok jotono saimano, jotono khulumbaikha. Chini o electronics media ni bisingtwi chwng tini bwskangni ADC chongmario INPT hasteni bubagrani naharmung bai Tiprasa rokno dol kaisa swrammaya phano kwbangma dol kotor chikon tongmani bisingtwi phano ideologically thansa khaiwi thanglaiwi sabo bo dol bo jaga bwswk mankha aswk abono chwng gurutto rwyawi Tiprasa dophani kaisa muktini lama. Tiprasa dopha kwbangma dol khai tongmani phano, kwbangma songgothon khai tongmani phano, chini kwthalaiwi thansa wngwi je kaisa khorang tisana hwnwi bubagrani netritwe je kaisa wngwi tongmani, chwng tini INPT koklam salaiwi bubagrani motha, Tipra Motha bai tie up wngwi, alliance wngwi bwskangni chongmario chwng batalainani bagwi tinino kisa swkang, aboni se swkang bo chini alochona cholijak, tini khe chwng final. Koromsora ST Bijoy Kumar Rangkhol, Samunu ST Ratish Tripura, Bijoy Kumar Rangkhol INPT ni president, Ratish Tripura chini bo khoroksa senior AGS, 15 Jirania, ang nije, Jagadish Debbarma, sadharon sompadok INPT ni, Amtoli Ulagati, Uma Shankar Debbarma, chini Sikla Motha, chini Sikla Motha IYF ni Kendriya Karjokari Committee ni bo General Secretary, 28 Silasori Monobongpur, o jaga o chini khoroksa IYF ni jubo neta Donsen Tripura. Chwng obo kwthalaiwi bwskang chongmaio batalainai. Chini chongmarini manifesto wngnai, common manifesto. Bini bisingo bo chwng Citizenship Amendment Act no jeskhe bono hasteo chalu ta khaidi, o dabi no twi andolon khainai, obono twi chwng thanai. ADC o kwbangma chini bekar jubok rokni je backlog tongmani obono puron khaijaknai. ADC ni ja constitutional je right tongmani, ADC o ja ja khaina nangmani, abono chwng effective khai swnamnai. Obo wngkha apatot tini chini press meet ni kok. Network maya.